Kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata voli mai ena vuku na daru rua botiboti, na veiwali, na veisame kei na veidravaki, au sa bula ena loma ni waqa levu oqo na MV Bogi kei iko ena bogi vinaka edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas, celebrating 90 years, ena vuku ni nona veitokoni tiko ena vuku na daru botiboti ena bogi vinaka nikua. Ia vakabula tale vei kemuni kece sara, au kila ni veimama tiko na drau sota matimi ni Viti kei na matimi ni Drua. Sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi bogi vinaka edaidai, e. Au na vakabula tale vei kemuni na ilawalawa ni sa dau vata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live, vakatale ga kina TikTok Live ni Viti FM kei na YouTube channel ni Viti FM ena vuku na daru live ena bogi vinaka nikua. Io, bula vinaka vei Vereniko Maria, sema tiko mai Kalsa, dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani. Daru rogoca sara mada na daru botiboti ena bogi vinaka edaidai. Biscuits. E vinaka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai, ena vakabula tale vei Vereniko Maria. Sere tarava qori me qai votavi keitou na cata qo ko na Kati e Kalsa, Vereniko Maria. Dou sa bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Lucy Tinai Grace, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani. Mele Calevu, bula vinaka na wekaqu, vinaka na veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tu mai, tamai Mere Mei. Drau bula vinaka, Jungle Novel, bula maleka tubuna. Analaisa Nakata, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM me itokani. Ia na daru botiboti ena bogi vinaka edaidai, vei kemuni kece sara veiwekani, dau kamarautaki tu meda tu ena koro. Qai dau tukuni vei keda meda sa laki vuli ena dua na koronivuli ni koronivuli tiko i tauni. Oti sa tukuni sara vei koya na cauravou lailai ni Bua qoka, i luvequ, ko nona father, i luvequ, ko sa na laki Form 3 e Labasa College. Ko sa na vodo basi tu ga. Ko sa na raica tu ga na veimataqali cina ena bogi. Ko sa na laki kana tu ga vakavinaka, sa na sega na kana rourou. Luvequ, mo na qai laki vakarorogo sara. Sa donu, sa ratou cakacakataki iratou sara ratou na vuvale ena vuku ni kena sagai me sa na laki vuli Labasa College o cauravou ni Bua qoka. Qai sereki levu ya, qai vo e rua na siga me sa tekivu na vuli. Sa tekivu me sa veisau na loma i cauravou, me sa kaya tiko vei nona ta, ta, au sega ni via laki vuli. Au sega ni via laki vuli e Labasa. Ia dua na lave ni ti ra dau kania vakalevu na koro, ko na qiligili, e? Na qiligili. Na qiligili. Ra dau kania vakalevu mai na koro. Sa veisau na loma i cauravou lailai qo, kaya, ta, o yau meu sa kua ni qai laki vuli Labasa College. Meu sa vuli tu ga na koro qo, e rawarawa. I luvequ, au vinakata mo na laki vuli ena koronivuli Labasa College, baleta o koya ni koronivuli veicurumaki. Era veicurumaki tu kina na gonevuli, o ratou na vasu, ira na veitabatamata tale eso. Mo ra laki vulica mai kina vakavinaka na English. I ta, au sa meu vuli ga i ke. Sega, sega ni vaqori. Mataka daru sa na lako. Sa yaco mai na kena siga tarava ni siga ni lako. Sa tukuna o nona ta, luvequ, vaka na tu luvena sara vakamatailalai. Lako mai o kedaru, daru sa lako. I ta, cai au maqani ni dei lako. Au sega ni via lako, ta. Na cava sa leqa vei iko luvequ, na cava sara mada na ibalebale, se na cava sara mada na vuna levu nomu sa bese tiko ni laki vuli Labasa College? I ta, au sa via vuli tu ga i Bua qo. Baleta au vinakata meu raica tu na kequ qiligili. I ta, au sa maqani gua na vuli mai Labasa College. Au gua u ga meu sa vuli u ga qo i Bua.